Ehón Bangladecór nabdoijjar maze beca beci manúic ókkol holla haça, hát haça, theng haça, beca beci manúic ókkol doijjar maze bácir. Ehón Bangladec sorkare zara BGB asé, BTR zara hoó tará tultiyó no de. Ehón ei Arkanor manúic tulte zaile taráre tulto no der. Ehón Bangladecór zara gerami manúic asé, taráo namadi táikke, tará hono doronor musolman hísabe íba doriyattú tuliyaré jonaza foron, yián musolmanor uore hók, hé hísabe ei Bangladecór musolman zara gerami ókkol asé, estaniyo manúic, tará yiánolla hono fotibad no gorí namadi táikke. Tóile ehón manúic musolman ín doriyar maze bái báiyaré mane roi giyói, sorkare tulto no der. Ehón Arkanor musolman taráo nize baze nizor kómota loi tuli no farer. Ehón Bangladec شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añára uggwá báiye tuja sual loi házir óiye, jazakallahu khairan. Añár báiyor sualor kulasa óilde, ehón Arkanor manúic ókkol nabdoijjar maze manúic holla sira, át haça, theng haça, illa manúic ókkol ere báci báci roiye, Bangladecór sorkare ínoré tulto no der. Ar Rohingya musolman tuiyo ínoré tulibar dur kómota nai. Ar Bangladecór maincé fotibad goríyore ínoré tuliyore jonaza foribálla en hono bebosta no gorer. E hálotor maze e ze hodún niki manúic ókkol ere bácedde asé, ítarar jonazar obosta keén óibo, ítarar jonaza foribar endilla córi hókum hondilla? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtarom sailor sualor juab óilde, alem ókkolor ektelaf óiye, gaibi manúic zin niki asé, zin mara giyé, zitarar hát haça, theng haça, matá haça, ekkán endilla hissá íbattú nai, endilla obostár maze íba bácer, íba mora obostát. Tóile manúic ínor uore jonaza forar befare zaiyóre Imam Cáfi sáb, Imam Ahmod sábor zahiri mozahab mozin endilla manúic ókkolor jonaza foron mocru. Tará dolil pec goijjé de, zeggúa niki hádis sóhihainor maze aiccé, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu anhu ttú rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Nojaci baccá zedin niki mara giyé, edin Rosul Islame moutor hóbor faiyóre, sáhaba ekram ókkol loiyóre idgar mikká neille, tóile neiliyóre tará loiyóre sóf bandiyóre sair tokbir hoiyóre nomaz adai goijjé. Tóile bekkúne zane de hotá, Nojaci baccá zeggúa niki asé, eggúa Hábacár zominor maze entekal óiye de, endilla baccá. Tóile hísabe saito gile ze hono gaibi jonazare foron nan córiyotor maze mocru asé. Baki Hánofi edde mamalikor nozdik hóde gaibi jonaza foron nan mocru no. Tóile ehón Rosul Islame hoijjé de yiánor juab ki óibo? Tará juab de de ki, hóde Nojaci baccár gótona yián Rosul Islamor kúsusiyator bútottu. Rosul Islame jonazar nomaz eggúa niki gaibi hísabe Nojaci baccár uore foijjé, yián Rosul Islamor kúsusiyator bútottu, yiánor uore oinno kiyór uore kiyas gorá no za. Ar hóde yiáno sombob asé de ki, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamolla buli e Nojaci baccár zekkán niki íba jonaza raikké de hát asé, hát yián Rosul Islamolla, Rosul Islamor samne pec gorá giyé de en óit fare. Tóile Rosul Islame zeén niki mukámuki endilla asé de, samne asé de, endilla maincór uore zeén niki endilla jonaza foitto, tóile yíayo Nojaci baccár uore ei hísab gorí jonaza foijjé de. Kiyólla yián Rosul Islamolla hás de, Rosul Islamolla buli endilla tuli diyé de, ei hísabe zaiyóre. Ar tará hóde ki, hóde yiánor uore aró dolil óilde, hóde Rosul Islamottú endilla fottí gaibi zitará niki durot aiyóre endilla entekal óiye, tarár uore endilla nomaz foijjé de en nai. Tóile hotalla ziín niki duror manúic asé, ziín tuáñr mukámuki no, muúntu no, tóile ítarare jonaza no foriyóre rakí don, yián óilde endilla ki sunnot. Zeén Rosul Islamor endilla gorá sunnot, jonaza nomaz foron nan. Yíayo zitará niki gaibi endilla durot asé, ítarare endilla sári don nano, jonaza nomaz no foriyóre yiáno sunnot. Tóile Rosul Islamolla keéngori faijje, hóde Rosul Islamolla buli e durottu táiyore e jonazar hát yiánore Rosul Islamore dehé fán, Rosul Islame muayena gorí fare fán, endilla gorí yóre Rosul Islamolla buli tuli diya giyé. Ei hísabe Rosul Islam janazar nomaz foijjé ibá ekzonolla buli, tóile yián Rosul Islamor hususiyator bútottu. Tóile yiánor sáñte ar kiyóre kiyas gorá no za. Ar Imam Ahmod alaihi rahmar ek koul óilde ki, ek rewayat mozin zibar niki Sheikhul Islam Ibne Taimiyya rahimahullah Fatawa Kubra 4 nombor jildo 444 nombor fistar mazé ainné, hoóde gaibi janaza fottí ó manúic zibar niki Islamor mazé ibar fozilot asé, iba musolman ókkolor bútore age óite loiyóre musolman ókkolor bout iba endilla obadan raikké de asé, en zodi ódde óile, tóile tañí formaiyé de, honó endilla zagar mazé bála nekkar manúic zodi entekal óiye de óile, ibar uore hoóde nomaz fora jaiz. Koul yiánore mutaakhirin ókkolor bútottu Hozorot Sheikh Saadi rahimahullah yiánore kobul goijjé de asé, yiánore muktar mone goijjé de asé. Ar ehón aiyér de rajeh koul honnán dóri añára. Wallahu a'lam, hoóde gaibi janaza moshru fottí ó maincór hókkor mazé rajeh koul óilde, hoóde zibá niki en honó zagar mazé entekal óiye, zede niki nomaz foribar, janazar nomaz foribar suzuk ói no fare no. Tóile en ódde óile ibar hókkor mazé janazar nomaz foron moshru, kiyólla ibar uore janazar nomaz fora no za de. Há, ze maincór uore niki janazar nomaz fora giyé, en zodi ódde óile, tóile ettar mazé e manúic uggwar uore nomaz foron nan yián fora no zaibo gaibi janaza hísabe. E hotá yiánore muhakkikin ókkolor bútottu ek jamaate kobul goijjé de asé. Ere bútottu Khattabi sáb, Ruyani sáb, ar yiánor uore Imam Abu Daud rahimahullah nizor Sunanor mazé tarjamatul bab baindí diya asé. Tañí formar de ki, باب الصلاة على المسلم يليه أهل الشرك في بلد آخر. Mani, arek cóoror mazé musolman uggwá entekal óiye, e cóor giyánot entekal óiye de óile mucrik manúic ókkol, tóile tarár e zagar mazé zodi musolman zodi entekal óiye de óile, tóile e manúic uggwar uore musolman onno zin niki dure asé de asé, ítara nomaz foron nan tarár hókkor mazé jaiz. Tóile koul yiánore Sheikhul Islam Ibne Taimiyya rahimahullah, ar uggwar cagird Ibnul Qayyim rahimahullah yiánore muktar mone goijjé. Ar Ibnul Qayyim rahimahullah Zadul Maador mazé formaiyé de ki, hoóde Sheikhul Islam Ibne Taimiyya rahimahullah formaiyé de, hoóde thík óilde ki, hoóde gaibi manúic zibá niki onno ekkán cóoror mazé entekal óiye, zibar uore niki nomaz fora no za, tóile ibar uore gaibi hísabe janazar nomaz fora zaibo. Zeén niki Rosul Islame Najashi badcár uore hodinle janazar nomaz foijjé, kiyólla uggwá kafer ókkolor mazé entekal óiye, ibar uore janazar nomaz fora no za. Há, zodi honó manúic ibar uore niki janazar nomaz fora giyé, zede entekal óiye ere, tóile ibar uore gaibi janazar nomaz fora no zaibo. Kiyólla foroz zekkán niki asé yián musolman ókkolor illa janazar nomaz foronor duara yián ki ói giyé de hétolla, sakot ói giyé de hétolla. E koul yián óilde Imam Ahmod sábor illa ki ek rewayot. Tóile e hétolla buli añára onorattu saá foribó de, Hulafai Rashidin ókkolor zomanar mazé yó illa bout zitarattú niki musolman ókkolor illa beci beci hédmot ókkol faa giyé de asé, endilla dure dure zagar mazé tará entekal óiye de ere, tarár uore gaibi janazar nomaz endilla foijjé de en nai. Tóile hétolla buli ebadat zin niki asé óilde tauqifi, yián óilde asol. Zotokkún foijjonto ere e ham yiánor dolil hísabe endilla moshru no. Tóile hétolla añí edde one zehón ki uore janazar nomaz fora zekkán niki asé, e janazar nomaz fora yiánore ebbe direct boido hísabe ze maincór niki endilla janazar nomaz fora óiye goi, ítaralla foron añáralla yián munaseb no, kiyólla foroz zekkán niki asé yián ere musolman ókkole foriyóre yián sakot ói giyé de hétolla. Há, zodi manúic zibá niki zede entekal óiye, zodi iba janazar nomaz fora no za de óile, tóile ettar mazé iballa janazar nomaz foron nan onno onno manúic ókkol endilla gaibi janaza hísabe yián foron nan jaiz, yián óilde rajeh koul. Tóile yá yó ze manúic ókkol niki nabdorir mazé, nodir mazé, aró onno onno zagar mazé entekal óiye de asé, zin niki musolman ókkolor muúntu endilla aníyore janaza fora no za, ze honó obostár mazé, endilla dui sair zon ók, fañs zon ók, tin zon ók, tóile en zodi ódde óile, tóile ettar mazé tará janazar nomaz foronor mazé honó osubida nai, foron nan yián coriyotor mazé moshru. Tóile oddúr loiyóre añár musolman báiyain zitará asé, ze honó zagar mazé, ze honó endilla ki cóorot, ze honó endilla decót musolman endilla entekal óiye, ere ibar uore janazar nomaz fora no za de yián, háti zodi en ódde óile, tóile ettar mazé iballa buli janazar nomaz foron nan gaibi hísabe, yián coriyotor mazé moshru. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dun accíl mani tin talak don. Ibar issa accíl dui talak don. Te ibe dui talak di félaiye. Dui talak donor baade de asé zamai yiántu neeli giyé, neeli zonor baade 4 mac foijjonto tará dehá sakkát no ói. Ehón abar 4 macór mazé tará dehá cekká no ói, mobailor maiddome hotábattára hoiyé. Ehón de asé tará mottó cóngsar goríbolla sar, ehón ki tará cóngsar gorí faribó? Telak foijjé náki no foré? Masalagan dolil cóhokare zanibólla sair huzur. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá maincé nizor bibire foila talak diyé, takriban 40 sekend, 50 sekendor bútore talak areggwá diyé. Kintu zamaittún niyot dekí dui talak, tin talak no. Tó tar baade ítara talak donor baade 2, 3, 4 mac foijjonto alok accíl. Telifon loi hotábattára óiye, ehón abar cóngsar goríbolla sar, hal yajuz? Yián jaiz óibo né córiyotor mazé? Añí onorar mun ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé añí foila sátor mazé hoiyúm de, ek zagate tokrar gorí de ki, onora zette talak di no zano, onora talak di no felaiba, talak diya foille kazir dorbarot zai, musolman decot kazir marfote talak diba, otoba musolman dec zodi no óile, maiyafuattú uggwá hákom, Kuran hádis buzé de endilla murubbi dóronor manúic, morotfuar torfóttun uggwá manúic, thík gorí talak diya foille ítara dunúzone faisala loibo. Dorhar foille milai dibo, dorhar foille talak diya foille, fosol gorí diya foille, juda gorí diya foille dibo. Yián óilde ki córi faisala. Allah subhanahu wa taala Kuran córif mazé formar, "وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها." Wade mashayikh, emotta onora talak uggwá diba, 40 sekendor baade ar uggwá diba, tuñí ze talak donor salahiya, talak donor ze ekkán, yani, malek, one íba talakor malek óiye buli ore zendilla endilla talak di fariba né? Zendilla endilla talak di fariba né? Talak íba donor torika asé to. One talak uggwá dor, ar bar hoódde ki añí 40 sekendor baade ar uggwá dor. Tuáñr niyotor mazé talak duwá, tinnúa nái. Abar dase tuñí 4 mac foijjonto bouttún alok ói giyé goi, yá abar cóngsar goríbolla sor. Iín hodin kissá kahani, iín keén de? Albatta, one zendilla sual goijjó, sualor juwab. Talakor malik zamai. Zamai zodi dui talak niyot goijjé, dui talak, ek talak niyot goille ek talak. Kintu ere ulamaye muasirin ókkole hoódde ki, ek jalsar mazé ek alfaze ekkubare tin talak dile ek talak roi zaibo. Yani tui tin talak en hoiye dóro. Kiyá? Talak hoódde íba jalsa jalsa. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Endilla. Tolla ulamaye muasirin hoódde ki, ek alfaze, ek boithokor mazé ekkubare tin talak dile tin talak. Noóibo, ek talak roi zaibo de, iddotor bútore rojat goribo. Soya. One talak uggwá diyo, 40 sekendor bútore ar uggwá diyo talak. Hoódde ki, añáttu niyot de ki dui talak. Kintu añí bou íba loi cóngsar goittám sair. Kintu ere nezam asé de, one dui talak donor baade. Ekbare jumhur ulama hoiyé de hotá yián mote, onor niyotor mazé dui talak táke de óile dui talak, hono osubida nái. Kintu one hondilla golot goijjó soya. Dui talak zette diyo, talake rojei, hono osubida nái. One iddotor bútore one maiyafuare rojat goríbolla tuáñttu salahiya asé. وبعولتهن في أحق بردهن. Tóile e rojat goríbar salahiya zamaittún asé, talak donor baade, talak rojei baade. Toi tuñí 4 mac foijjonto íballa alakka táikko, yián sual juwab dó zai. Toi tuñí no zano deri. Tóu no zainle, tolak donor baade, tóile hono zane de, hono ulama ókkolottu fusár no lo tuñí. Zehetu tuñí tolak duwa diyo, iddotor bútore tuáñr boure tuñí rojat goilla. Allah taala Kuran Córif formar de ki, "وأشهدوا ذوي عدل منكم." Rojat goribar somot goba banaibolla hoór, cahada. Te tuñí iddotor bútore, iddot maiyafuaindor iddot tin haiz, tinbar haiz aiyon, ekbar haiz ai gom ói zon goi, arekbar haiz ai gom ói zon goi, arekbar haiz aiyon, tinbar haiz aiyon, iddot. 3 mac tokriban sor dóro. Ete dinor bútore tuñí rojat gori felaila. Kissú hadiya tadiya dila, kissú óñri tóñri maiyafuare dila, óiba de ki añí rojat goillam, ó folana folana, tuáñra goba táikko. Te tui yián gorí no faro de. Zodi iddot hótom ói giyé de óile, tuñí zodi rojat no goró de óile, dui tolak donor baade, tuáñr abar tajdid akd gora foribo. Oddúr faiba, e maiyafua ibáttu areggúa dusra nombor cádi, biya gorór zorurot no óibo. Zeéñtte iddot hótom ói giyé goi, tuñí abar tajdid akd goríba, maiyafua ibáre cúndor goríyore mohórana diba, goba toba loi, woli ulamar loiyore, akd nekalla ze cúrut asé, bekkún mutawaffer ói, tuñí abar tajdid akd goríba. To tuñí ibár loi songsar gorí fariba, yián mane hono haraj nai. Acá gorí eddúr foijjonto hono sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.